Pigtyagaan ni Kagawad Jomar Abyon kan Barangay Lamba, Legazpi City ang pagpasiring sa kada harungkan sa indang mga residente na miyembro kan Barangay Power Association o bapa ngani pagirumdumon ang mga ini na magbayad na kan sa indang mga konsumo sa kuryente. Puon kaya kan Lunes kan naputulan na naman sinda ning supply ning kuryente huli sa naglobo nindang bills na daipaninda na sa settle hasa sa presente. Sigun sa opisyal, nakalingawan sa indang mga miyembro kan sa indang mga obligasyon rason ngani maglobo sa indang bills sa kuryente na naglobo na nin labi sa 400,000 piso. Naitala ini puun pa kan bulan nin Marso, kung sa insa labi 300 na member consumer, haros ka ba nga kainian puminalyar subuot na magbayad. Kami asaron ako magpapatunay ta, ngunyan tigtabangan ko nga so ama ko, para masolusyonan yung problema ta. Takulunod man talaga ang nag-aagrangay na ining, lalo baga mainit yung baga pati. Kaya nagtabang ako ngunyan sa paraputol, sarong elektrisyang kambapa, para makalikom kami kang kwarta. Napailing ko pa ngayon sarong pailing ebidensya, na ang kwarta talaga kang bapa niya unigdi. So nang ibilin siya nga ini ning tigabayan. Kung ini gabos mapulpi din niyo. Sobra-sobra pa pambaydo man sa aliko. Ikinauyam naman kan mga miyembrong sinda Reneta asin Rafael ang kapabayaan kan ibanindang pag-iribas sa bapa. Nadadamay kay ada asindang mga tultol na nagbabayad. Sa kabuutan kan sa mong kapitan na puro na lang sa inda pagsabot. Kaya lang ang problema duman sinabot sinda ni kapitan da ininda naintindihan. So pagmati kang mga ibang konsumidores na regular na nagbabayad. Kaya dapat so iba man kuta na mga consumer, aware man sinda na nagkonsumo sinda kang kuryente, magbayad sinda din tamang oras. Anggut man kami ta, alangan man na matyaga ka na sa ng araw kayo ni Pirmi. Siyempre, madam, grabe ang sakripisyo, lalo pagkabanggi, dahil ka mga turog ta, grabe ang init. Ang makuapo ko nga ni Suryaw ng pagdaing kuryente. Sigun kay Kagawad Abyon, napagal naman da asindang magrani sa mga haralangkaw na politiko ngani matawan kasimbagan an sa indang problema sa barangay. Dugang pa niya kung pagpaparasaluhunin da ang problemang ini da makakaukod ni leksyon an sa indang mga residente. Panawagan ko sa kung nasakupa sa mong barangay. Pag tinaw na ang bill kang halimbawa ining month na halimbawa October, may iling maninda sa resibo baga na may guwamang baga digding deadline na 9 days dapat bumayad na baga. Dahil na sinda paasa pa, baga, maningil pa alatong pamagsingil. Sa ngunyan, laom kan mga opisyal sa lugar asin kan ibang mga tultol na miyembro kan bapa, nagibuhan na nin magkakanigong lakdang kan ibang delinkwenteng konsumidor na mabayadan na sa indang mga kinonsumong kuryente nga ni maibalik na kan aleko ang supply ng kuryente sa indang lugar. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.